En með annarsæti á Norrlandamóti, þetta lítur að vera kærkomið. Já, við vorum góðir þessu leik. Erfitt að ekki tekið eista, við erum bara að taka móti, sko. Já. En við kláruðum að rétt, sko. Já. Nú eruð að fara í Evrópumót, þetta lítur vantilega að gefa ykkur svona byrjandi báða vængi fyrir það. Smá sjálfsraust og svona. Já, Evrópumót er náttúrulega all málið, sko. Við, þetta eitt eiginlega svona undirbúningu fyrir það, sko. Og við tókum einhvern undirbúningu bara vel, sko. Til hamingju. Takk alveg fyrir.